Wel, mae ni te, mae fe wedi tynnu nhw fewn chi. Cystadleuaeth di hon yr ail cystadleuaeth i'r heffrod wedi cynhedlu gan Daro Siarle. Rhain yw'r pwysi tryma. Fel gwelwn ni fyna, yn ail, mae'r heffer o mae hi'r frenhines yn dod fewn. Tudur Edwards o Betws Gwerfyl Goch sy'n a hon. Heffer fach sweet iawn. Mae heffer elfen yn 576 o gilos. Mae'n tywyn tudur dwi'n siŵr. 628, ie? 628 kilo. Lys Bacardi. Dyma hi chi. Tudur, mae tudur yn gofalu bob amser pan fydd ei mewn cilch yn cystadlu. Mae nhw agos yr brig ar eith. O, ynddi, ynddi. Dwi'n bwys beth mae'n neud. Na, chwarae teg. Mae o'n... Wel, mae'n bencampwr ar dangos gwartheg. Ynddi, mae o. Dwi wedi gweld o'n llusgo teir o gwmpas cyn hyn. Argol, oedd e a gwartheg esmor i ewyr. Oedd, oedd. Am lynyddoedd. Oedd. A pob amser yn troi nhw mas yma. Oedd. Dwi'n cofio mynd ar ryw ddwrnod. Mae hon y wir i ti. Ie. Ac oedd e wedi rhoi'r penffist am 420 Argol, o deirw mewn bore. Oedd o'i lofa. Oedd o'i lofa wedi chwyddo. 24. Ie, mae'n diol. Ie, mae'n neud. Dwi'n rhaid i gweld o'n chwsi. A mae'n neud e'n rhwydd o'r sbeth mae gen o'n amser i siarad y ti bob peth. Mae o'n deall y job, dydw i. A'r hethau'r fwyaf o ran pwysi wedi dod i'r gweilod. Ond mae yna amser ar gwartheg yma pan fydd y cig wedi bod yna hwyrach dyle honna fo wedi mynd dros amser. Mi ddyle honna fod ar y bech y byn hyn, siŵr. Mae wedi mynd dros y top, yn dweud. Mae... Di, golwg di blin o braidd o'r achan ni. Heffer yw sôl ydy? O, mae nhw'n bob un yn heffer. Oedden ni'n deud gynnedd, oedden ni sy'n y bimp o'n ni yn berniadu'r rhain, sy'n ni roi cyntaf i un o'r pimp, sy'n ni'n pimp yn iawn, sy'n ni. Sy'n ni'n sael na, nag oes? Nag oes, mae nhw'n gofyn am dyfodol, oes na dyfodol yn fyd ymaethyddol, wedi'n dweud un peth o ti. Mae fydd bobl sy'n deitho ni sut i redeg y job yn llwgu o flaen y ffarmwr yn fan hyn. Sicr, sicr. Mae'r boeth mae'n gwybod i gwaith. Yn den, wrth gwrs bod nhw. Mae nhw, wel, yn den, mae nhw'n hen law, dydyn nhw. Naw, chwarae ti, mae hwn yn ogyn dda'r hyn didir. Ynddi. Mae'n bref gweld rhaid didir yn cael y goch. Ni fydd na giannu heno. Bydd. Wel, mae fam, Margaret Edwards, mae wedi bod yn canu bod hyn dref yr un ymlynyddoedd. A mae'n braf gweld o'n yn y gwartheg dion bore yma. Llwy mae'n Steddfod a maes y sioe. Y cyd fi'n digwydd. Ie, gwaith. Oedd... Neud o blad mae'n unigryw. Gwartheg Dion gynnau, Cwmtir Mynach. Oedd, oedd. Yn cael y cynta. Wel, na chi gianw'r ofri eto. Oedd, i wedi. Wel, na ni te. Cystadleuaeth wych.